פיין, אונז האלט מיר דא דף ע"ז עמוד א' אונטן, אונז האבן נעכטן געזעהן, אונז האבן געהאט א משנה אנהייב מסכת אומנין, אין די משנה האט מען אונז געזאגט אז מסכת אומנין והטעו זה זה אין להם זה אל זה אלא תרעומות, האבן אונז געהאט צוויי general מהלכים וואס מיינט הטעו זה זה, אדער דאטעו פועלים אהדדי, דאס מיינט אז די ארבעטארערס איינער דעם צווייטן האבן זיך אויסגעפאפט און זיי האבן תרעומות איינער אויפן צווייטן, און דאס איז געווען די גאנצע מעשה מיט די באלעבאס וואס האט געזאגט א געוויסע פרייז פאר זיין HR און די HR האט באקומען employees און ער האט זיי געגעבן א אנדערע פרייז, און דאס איז געווען אפאר מהלכים אין די גמרא, נעכטן האבן אונז געזען א גאנצע אנדערע מהלך, מען האט געברענגט מען האט imported א ברייתא, און די ברייתא האט א מחלוקת די חכמים און רב דוסא, די מחלוקת איז איינער געדינגען פועלים, so לאמיר לאמיר focus, so ערשט לאמיר זאגן וואס מען האט גערעדט אנהייב, אנהייב האט מען געזען אז אויב איינער געדינגען פועלים און again, ס'איז דא א פועל מיט א קבלן, א שכיר און א קבלן. ס'איז איינער געדינגען א ארבעטארער, וואס לאמיר אים רופן א שכיר, וואס דאס מיינט פאר א טאג, פאר א וואך, פאר א יאר, whatever איז, מ'צאלט אים א וועידזש. אזא מענטש איז, דו האסט אים נישט provided ארבעט, איז געווען, איז געווען די הלכה אזוי. ערשט האט זיך געוואנדן, at this point וואס איך זאג אים דו האסט קיין ארבעט, קען ער נאך טרעפן אנדערע ארבעט, אויב קען ער טרעפן אנדערע ארבעט, איז אפילו, קען זיין אפילו תרעומות האט ער נישט, אבער לאמיר זאגן האט ער תרעומות. יעצט אויב קען ער נישט טרעפן אנדערע ארבעט, יא איך האב אים געדינגען ער זאל קומען ער זאל קומען גראבן אין מיין פעלד, און יעצט ער קומט צו די site, ס'איז נישט דא קיין ארבעט, און ס'איז נישט דא נישט קיין ארבעט פאר אים אין מיין פעלד, איז נישט דא קיין ארבעט פאר אים ערגעץ אנדערש, וועגן איך האב אים געגעבן די impression אז איך האב ארבעט פאר אים. און וואס איז די הלכה דעמאלטס? האט די גמרא געזאגט ס'ווענדט זיך. אויב די פועלים און די באלעבאס זענען אין די זעלבע position, זיי האבן ביידע נישט געוואוסט, זיי האבן ביידע נישט געהאט קיין וועג פון וויסן, אדער זיי האבן ביידע יא געהאט א וועג פון וויסן, ווייל זיי זענען געווען, די ארבעטארער זענען נעכטן געווען אין די פעלד, זיי האבן געזען די רעגן, אזא מין זאך. אויב די בעל הבית און די פועלים זענען אויף די זעלבע page, זענען אדער ביידע א אונס, אדער זענען ביידע נישט קיין אונס, זיי ביידע האבן די, עס איז available צו ביידע פון זיי די זעלבע information, איז די הלכה איז די פועלים גייען פארלירן, ווייל דער בעל הבית זאגט, הער מיך אויס, איך דארף דיך נישט צאלן, מזלך גרם, יא meaning, I'm sorry, אבער איך דארף דיך נישט צאלן, יעצט למשל די גמרא געברענגט א דוגמא, אז איך האב דיך געצווינגען, איך האב דיך, איך האב דיך געדינגען אז דו זאלסט מיך משקה זיין מיין פעלד, איז געקומען רעגן, וואס ווילסטו פון מיך? איז די פועל זאגט, וועגן דיך האב איך נישט געארבעט, זאג איך אים, הער מיך אויס, איך האב געוואלט, נו וואס זאל איך טון ס'איז גערעגנט, ס'איז מיין fault? מזלך גרם! I'm sorry, it sucks to be you. וואס קען מען טון? דאס איז די, אבער אויב די בעלעבאס האט information, האט access information וואס די פועלים האבן נישט, למשל די פועלים האבן נישגע tour ט די פעלד, ס'איז נישט געווען ביי די job site, זיי ווייסן נישט וואסערע מין קרקע ער האט, אדער זיי זענען נישט פון די שטאט, זיי ווייסן נישט אז די river גייט אמאל ארויף אמאל אראפ, אזא case איז די בעלעבאס האט געדארפט זיך אויסנעמען פארדעם געוויסע זאכן ער האט נישט, וועגן דעם גייט זיין פסיידא די בעל הבית, בעל הבית האט אים יא דארפן צאלן. דאס איז געווען בנוגע א שכיר. וואס איז בנוגע א קבלן? so די קבלן האבן געזען א מחלוקת די חכמים און רב דוסא, און די מחלוקת איז אויב יד פועל על העליונה אדער יד פועל על התחתונה. דאס איז אויב ער האט געטון האלב פון די ארבעט, און יעצט די צווייטע האלב ארבעט לאמיר זאגן גייט קאסטן, די ערשטע האלב ארבעט, די גאנצע דזשאב אין אנהייב ווען מ'האט זיך אויסגענומען האט געקאסט אכט, יעצט ער האט געטון ווערט פיר, די חכמים זאגן דו צאלסט אים פיר regardless וואס די גייט קאסטן צו ענדיגן די דזשאב. רב דוסא זאגט ניין, דער פועל איז געווארן משועבד צו די דזשאב, נעם איך פון זיין געלט, איך נעם נישט ארויס געלט פון אים actually, אבער פון די געלט וואס איך וואלט אים געדארפט צאלן נעם איך אראפ, לאמיר זאגן עס גייט קאסטן זעקס, גיי איך צאלן פאר די ערשטע צוויי און די צווייטע זעקס. אמר רב הלכה כרב דוסא. זאגט רב די הלכה איז ווי רב דוסא אז יד פועל על התחתונה. זאגט די גמרא אזוי, מי אמר רב הכי, והאמר רב פועל יכול לחזור בו אפילו בחצי היום. עס קען נישט זיין רב זאגט יד פועל על התחתונה. פארוואס? ווייל רב זאגט אז א פועל האט א רעכט צוריקצוציען אפילו אינמיטן טאג. פארוואס האט ער אזא רעכט? איז די הלכה איז ווייל עבדי הם ולא עבדים לעבדים. א איד בעצם איז שולדיג דין וחשבון פאר איינער, נאר פאר די אייבערשטער. און ס'קען נישט זיין א מציאות ווי א איד זאל אנהאלטן א צווייטע hostage. ווען דו האלטסט אן א צווייטע איד hostage, יא דא, ס'דא לאמיר זאגן איינער וואס ארבעט פאר דיך פאר די פאר פאר א יאר, אויב אינמיטן יאר קען ער נישט ארויסבעקן, איז פשט איז אז דו האלטסט אים hostage. און דו קענסט נישט, האסט נישט קיין רעכט. איז פועל יכול לחזור אפילו בחצי היום מיינט אויב איינער ארבעט פאר א צווייטע קען ער ארויסבעקן at any point, און פארשטייט זיך ווען ער זאגט ער קען ארויסבעקן מיינט אז ער גייט גארנישט פארלירן אויב ער בעקט ארויס. יא אויב דו זאגסט ער גייט ער גייט ער גייט ארויסבעקן און ער גייט פארלירן יד פועל על התחתונה מיינט נישט יכול לחזור בו. איז זאגט ער, זאגט די גמרא ס'איז inconsistent, ס'קען נישט זיין די הלכה וואס וואס רב זאגט אז אז הלכה כרב דוסא איז inconsistent מיט די אנדערע הלכה פון רב אז פועל יכול לחזור בו אפילו בחצי היום איז מאך אפ ער קען יא אדער נישט, איז די גמרא זאגט די די פשוטע תירוץ. וכי תימא שאני ליה לרב דוסא בין שכירות לקבלנות, איז דאס איז איז פשוט לאמיר עס אויסרעדן ווייל at one one form or another גייט דאס זיין די תירוץ. די גמרא ברענגט עס דא ווייל די גמרא וויל עס שולל זיין. אבער לאמיר זאגן איי וועסטו זאגן אז רב דוסא האלט אז ס'דא א חילוק צווישן א שכיר און א קבלן, דאס מיינט אויב דו טראכסט אריין אין די סברה פון עבדי הם, איז די סברה קענסטו נאר זאגן ביי ארבעטארער. ביי א contractor איז נישטא די סברה, ווייל א contractor ארבעט נישט פאר דיך, א contractor ארבעט פאר זיך אליינס. איז די חילוק צווישן א שכיר און א קבלן איז ווען דו האסט א secretary, secretary ארבעט פאר דיך, און ממילא אזא זאך קען איך הערן רב וועט זאגן okay פועל יכול לחזור בו יא, א שכיר קען אייביג צוריק ציען ווייל אזא מענטש וואס דו האסט געדינגען פאר די טאג אדער פאר די וואך, פאר די חודש, פאר די יאר, אזא מענטש ארבעט פאר דיך, אזא מענטש זאגט מיר הער מיך אויס, זאלסט וויסן, זאלסט זיין נישט threatened, דו קענסט אייביג ארויס back ן ווען דו ווילסט, דו גייסט גארנישט פארלירן, דו גייסט ווערן באצאלט פאר יעדע מינוט וואס דו האסט געהאט געארבעט, און finish. ס'איז א benefit וואס א שכיר באקומט. א קבלן? א קבלן deserve ט נישט די benefit. א קבלן ארבעט פאר זיך אליינס און ממילא עט רב דוסא האלטן אזוי, יד פועל על העליונה, א פועל גייט אייביג באקומען וואס ער האט באקומען אפילו עס גייט אפילו עס גייט קאסטן מער יעצט צו זוכן פועלים אדער whatever, אבער א קבלן יד קבלן על התחתונה אויב ער back ט ארויס, זאג מיר קענסט נישט, דאס איז די גמרא, דאס איז בעצם די נאטירליכע תירוץ, די גמרא זאגט קענסט עס נישט זאגן, פארוואס קענסטו נישט זאגן, ווייל איך האב א ראיה אז רב דוסא וואס האלט יד פועל על התחתונה האלט ביי א קבלן האלט עס אויך ביי א פועל, ווי ווייס איך? זאגט די גמרא, וכי תימא שאני ליה לרב דוסא בין שכירות לקבלנות, מי שאני ליה? והא תניא, השוכר את הפועל לחצי היום שמע שמת לו מת. איינער וואס דינגט א פועל און אינמיטן טאג הערט ער אז עס איז אים געשטארבן איינער, א קרוב, או שאחזתו חמה, ער האט באקומען פיבער, איז אזוי, אם שכיר, נותן לו שכרו, אם קבלן הוא נותן לקבלנותו, אז סיי צו איז א שכיר סיי צו איז א קבלן, באקומט ער whatever ער האט געטון. זאגט די גמרא מני. ווער רעדט דא? אילימא רבנן, וועלכע רבנן? וואס אונז האבן געזען נעכטן וואס זאגן אז מען קען ארויס back ן אינמיטן טאג איז אפילו א קבלן קען ארויס back ן אינמיטן טאג, מאי איריא שמע שמת לו מת, או שאחזתו חמה, דאנוס כי לא אנוס נמי, הא אמרי יד פועל עליונה. נעכטן האבן די רבנן געזאגט סתם, איינער געט מען האט אים געדינגען צו וועבן א בגד, און ער האט ארויסגע back ט אינמיטן, איז יד איז שמין לו מה שעשוי, ער באקומט די גאנצע פיר אפילו עס גייט קאסטן זעקס צו ענדיגן די דזשאב, אן קיין פיבער, אן קיין שטארבן, איז איז ס'קען נישט זיין דא דא שטייט בעצם אזוי, אז איינער וואס איז א אונס וואס האט ארויסגע back ט, וועגן דו האסט ארויסגע back ט אלס אונס גייסטו נישט פארלירן, אזוי שטייט דא. איז קען נישט זיין דאס די רבנן רעדן דא, ווייל די רבנן דארפן נישט קיין פיבער, די רבנן זאגן אפילו איינער האט ארויסגע back ט ווייל ער איז געווען אין די mood פון ארויסבעקן, אפילו ער גייט איז איז אם שכיר נותן לו שכרו קבלן נותן לקבלנותו. אלא לאו רב דוסא, ושמע מינה לא שאני ליה לרב דוסא בין שכירות לקבלנות, און מוז זיין דער וואס רעדט דא איז רב דוסא, און רב דוסא זאגט אז ווען דו האסט נישט קיין אונס האסטו נישט קיין רעכט ארויסצוציען, און ממילא ווען דו האסט פיבער אדער איינער געשטארבן, בסדר, סיי א שכיר סיי א קבלן קענסטו צוריק ציען, אן קיין פיבער ציסט צוריק סיי א שכיר סיי א קבלן, יד פועל על התחתונה, איז אויב אזוי איז קענסטו מיר נישט ענטפערן די תירוץ אז דאס וואס רב זאגט איז דאך רב דוסא, איז ווייל רב דוסא האלט אזוי ביי א קבלן איז יד פועל על התחתונה, דאס וואס רב זאגט פועל יכול לחזור בו לחצי היום איז ווייל רב דוסא האלט אז א שכיר איז אנדערש א קבלן, ניין, קענסט נישט זאגן, ווייל דו זעסט דא מען האט דא צוזאמגעלייגט ביידע צוזאמען. אמר רב נחמן בר יצחק, לעולם יא, רב דוסא איז יא מחלק צווישן א פועל און א קבלן. איי האסט דא א ברייתא וואס זאגט זיי ביידע צוזאמען, בדבר האבן דברי הכל. בסדר, זאגט ער, דאס איז בכלל נישט נוגע צו אונזער גאנצע שאלה. דאס איז סיי לויט די רבנן און סיי לויט רב דוסא, שכיר קבלן נישט נוגע. א דבר האבד, כולי עלמא מודה בדבר האבד קען מען נישט צוריקציען, אפילו לא התחילו במלאכה. א דבר האבד קען קיינער נישט צוריקציען. און ווען יא איז ער liable, שוכר עליהם המתן. וואס זאל מען טון אז זינגער שטייט ביי א חתונה און ער הערט אז נעבעך איינער געשטארבן אדער אזוי ווי אין שלומי'ס מעשה ער הערט ער האט נישט קיין voice אין אזא case איז ער אונס איז אונס קען ער צוריק ציען איז דאס איז לויט רב דוסא לויט די חכמים ביי א פועל ביי א קבלן נישט נוגע ס'איז across the board הלכה וואס יעדער איז מודה תנן זאגט די גמרא אה איז יעצט זאגט די גמרא so ווי זעמיר אונז יעצט געבליבן אז רב דוסא רב דוסא איז מחלק צווישן א שכיר און א קבלן. ביי א שכיר האלט רב דוסא יכול לחזור בו, ווייל עבדי הם, און ביי א קבלן האלט ער אז ידו חוזר בו על התחתונה. זאגט די גמרא ס'קען נישט זיין, ווייל אונז האבן געזען אין אונזער משנה, סוף פון אונזער משנה, זאגט די משנה איבער די זעלבע זאך צען מאל, איז ס'שטייט דארט אזוי, כל המשנה ידו על התחתונה, כל החוזר בו ידו על התחתונה, איז אזוי ענדיגט זיך אונזער משנה. איז אויב דו וועסט אריינקוקן אינעווייניג אין אונזער משנה, דף ע"ה עמוד ב', איז הייב אן אביסל פריער, שטייט בדבר האבד שוכר המתן, השוכר את האומנין, וחזרו בהם ידו על התחתונה, די לעצטע ווערטער אויף די עמוד, השוכר את האומנין וחזרו בהם ידו על התחתונה. okay, so יעצט ווייס איך אויב די ארבעטארערס ציען צוריק ידו על התחתונה. בעל הבית חוזר בו ידו על התחתונה. יעצט ווייס איך אז די בעל הבית מיינט כל המשנה ידו על התחתונה וכל החוזר בו ידו על התחתונה. וואס איז דער כל החוזר בו נאכאמאל? זאג מיר אזוי, כל המשנה ווייס איך וואס דאס מיינט, דאס גייט ווי רבי יהודה, וואס אונז האבן ממש געזען אין די משנה וועלכע רבי יהודה איז, לאמיר נישט ווערן distracted דא. מען גייט רעדן פון רבי יהודה מארגן, מען האט גערעדט פון אים נעכטן. איז דאס איז ווי רבי יהודה. אלא כל החוזר בו ידו על התחתונה לאתויי מאי. דא דא א איבעריגע כל החוזר בו. מילא איז איז זאגט די גמרא לאו לאתויי פועל כרבי דוסא. איז אלא מאי איז רב פארוואס זאגט רבי דוסא צוויי מאל אז דער וואס חוזר ידו לתחתונה, איין מאל פאר א קבלן און איין מאל פאר א פועל. איז דו האסט מיך יעצט געוואלט זאגן שאני ליה לרבי דוסא בין שכיר לקבלן, און דאס כ'האב דיך געברענגט א ראיה וואס כ'האב דיך איינגעזעצט ווי רבי דוסא האסט געזאגט יעצט זענען דברי דברי הכל, איז יעצט זעמיר אונז געבליבן אז שאני ליה לרבי דוסא בין שכיר לקבלן, זאג איך דיך אויב אזוי האב איך איבעריג געווארט אין די משנה. בשלמא אויב נישט איז אונזער משנה גייט לויט רבי דוסא, אונזער משנה גייט, איך ווייס אונזער משנה גייט לויט רבי דוסא. וויאזוי ווייס איך אונזער משנה גייט לויט רבי דוסא? ווייל לויט די חכמים איז יד פועל אייביג על העליונה, איז ס'מוז זיין אונזער משנה איז רבי דוסא. איז אונזער משנה איז דאך רבי דוסא, און פארוואס שטייט צוויי מאל כל החוזר בו ידו על התחתונה, איין מאל פאר א פועל, איין מאל פאר א קבלן, געוואלדיג, איז אויב אזוי דיין תירוץ וואס דו האסט מיך געענטפערט א מינוט צוריק אז שאני ליה בין שכירות לקבלנות איז נישט אמת. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט. אלא רבי דוסא תרתי קאמר, ורב סבר לה כוותיה בחדא פליג עליה בחדא. ביסט גערעכט, לעולם רב דוסא האלט טאקע אז anyone וואס ציעט צוריק איז על התחתונה, אבער רב רב איז נישט מסכים, רב האלט אזוי, פועל וואס ציעט צוריק ידו על העליונה ודאי אין, אבער א קבלן וואס ציעט צוריק דאס איז א חוצפה און ידו על התחתונה, בסדר, דאס קען מען זאגן. איבעית אימא, לעולם נישט אזוי. לעולם ווי אונז האבן געזאגט פריער אז רב דוסא אליין איז מחלק צווישן א שכיר און א קבלן. איי וואס זענען די איבעריגע ווערטער אין די משנה? כל החוזר בו ידו על התחתונה קומט אונז זאגן א גאנץ אנדערע זאך, דא גייט מען דורכגיין די rabbit hole אביסל, און מ'גייט מ'גייט נישט צוריק צוקומען ביז all the way ביז די end צו אונזער דאס. אונז גיימיר אריינגיין אין א גאנצע נייע סוגיא, פשוט ווייל אונז וויל מיר פארשטיין די ווערטער וואס מיינט כל החוזר בו ידו על התחתונה. ווען איז דא א case וואס איינער ציעט צוריק און וועגן דעם גייט ער האבן ידו על התחתונה, ס'האט גארנישט צו טון מיט שכירות, ס'האט גארנישט צו טון מיט דאס, ס'האט צו טון ווען איינער קויפט א קרקע. איז לאמיר זעהן. זאגט די תנא כל החוזר בו כיצד, הרי שמכר שדה לחבירו באלף זוז, ונתן לו מעות מאתים. so, איינער האט פארקויפט א פעלד פאר טויזענט זוז, דאס איז די market value פאר די פעלד. קומט אן די א buyer, א potential buyer, און ער גיבט א down payment פון פון צוואנציג פראצענט. יעצט איז אזוי, נאכדעם איינער וואס זיי ווילן ארויסציען פון די deal, איז בזמן שהמוכר חוזר בו יד לוקח על העליונה רצה אומר תן לי מעותי או תן לי קרקע שכנגד מעותי מהיכן מגביהין מן העדות בזמן שלוקח חוזר בו יד מוכר על העליונה רצה אומר הלך מעותיך רצה אומר הלך קרקע כנגד מעותיך מהיכן מגביהין מן הזיבורית פיין דאס איז די ערשטע ערשטנס און עד כאן הנוגע פאר אונזער גמרא דאס מיינט וואס מיינט כל החוזר בו ידו לתחתונה מען רעדט ווען איינער קויפט א פעלד און ער האט געגעבן א twenty percent down payment און יעצט ציט ער צוריק איז אזוי בזמן וואס די מוכר ציט צוריק איז די לוקח האט די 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 אויבערהאנט איז יד יד החוזר בו על התחתונה so די איך האב דיך געגעבן צוואנציג פראצענט פאר פאר די הויז יעצט מען ציט דו ציסט צוריק איז די הלכה איז אז איך האב, איך בין אין די position איך קען זאגן אזוי, אדער אויב איך וויל קען איך זאגן געב מיך די געלט, געב מיך צוריק מיין געלט, אדער קען איך זאגן איך וויל נישט קיין געלט, איך וויל צוואנציג פראצענט פון whatever it is, פון די פעלד. און נישט נאר דעם, נאר איך קען choose ן וועלכע איך, די twenty percent איז מיר נאר אידיש, די בעסטע twenty percent. און זעלבע זאך איז vice versa, אויב איך די buyer צי צוריק, איז אדער קענסטו מיך זאגן געב נעם דיך דיין געלט, אדער קענסטו זאגן די twenty percent האב איך anyway קיינמאל נישט ליב געהאט, פארקערט נעמט אראפ די value פון די גאנצע פעלד, נאדיר די twenty percent. איז דאס יעצט פשטות, אונז גיימיר זעהן שפעטער אין די גמרא, אז אויב דו האסט געגעבן twenty percent, אין א certain sense, מ'וועט זעהן וואס ווי ווען, איז האסטו באקומען, האסטו קונה געווען twenty percent פון די פעלד. און נאר די סיבה פארוואס איך קען דיך צוריק געבן די געלט איז פשוט א קנס. so דאס גייט develop ן דורכאויס די גאנצע גמרא. אבער וואס מיינט, צוריק צו אונזער שאלה, וואס מיינט כל החוזר בו ידו לתחתונה, אז אויב איינער האט געגעבן א down payment, איז דאס נישט דא אזא זאך אז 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 זאלסט נישט באקומען די down payment צוריק. דאס דאס גייט מען זען שפעטער אין די גמרא, אבער פשטות, נישט דא אזא זאך. אפילו אויב איך צי צוריק, מיין down payment באקום איך צוריק. ווייל איך באקום נישט קיין פעלד, פארוואס זאלסטו סתם באקומען געלט? so די down payment באקום איך צוריק. נאר די שאלה איז, at וועלכע form, איז דאס ווענדט זיך ווער ציט צוריק. איז דאס מיינט כל החוזר בו ידו על התחתונה. רבי שמעון גמליאל אומר, רבי שמעון גמליאל דינגט זיך נישט. רבי שמעון גמליאל זאגט נאר אז עס איז זייער א אנדערע mood, די mood בשעת'ן געבן די down payment, און די mood בשעת'ן close ן. זענען זייער אנדערע mood. חזקי וואלט דאס געוואוסט. אה, ארי אויך. איז די סיבה פארוואס איז ווייל בשעת מען געט די down payment איז יעדער דא, יעדער האלט דא אז מען גייט דא, אז מען גייט דא ענדיגן, איז יעדער איז involved, ווען עס קומט די closing איז יעדער שוין אין זייער א אנדערע מצב, און ער ווייסט נישט צו ער האט געלט, ער ווייסט נישט דאס, דעמאלטס הייבט מען אן קראצן. איז רבי שמעון גמליאל זאגט, בשעת'ן געבן די down payment, געב עס אין א, איז דעמאלטס האלט קיינער נישט אז מען גייט דא צוריק ציען, right? ביי די down payment ציעט מען נישט צוריק, איז ביי down payment איז יעדער convinced אז מען גייט דא follow ען up, איז אויב אזוי, איז בשעת די down payment, רבי שמעון גמליאל זאגט פשוט, נעם א lawyer, טו עס אויף א אנדערע אופן, וואס איז יעצט אין everyone's interest, און that's gonna lock everyone in. וואס זאלסטו טון? נעם די צוואנציג פערסענט, און זאל די מוכר זאגן, איך נעם די twenty percent אלס payment אויף די פעלד, און די אנדערע eighty percent איז א loan. וואס גייט יעצט געשען? וואס גייט יעצט געשען איז אז די פעלד האט מען היינט פארקויפט, מען האט היינט גע closed, מען האט גע closed אויף די א rate פון twenty percent פון די דאס, און נאכדעם איז דא א outstanding loan פון אכציג פערסענט. אזוי איז יעדער locked in, דו קענסט צוריק ציען, ס'נישט דא בכלל קיין negotiation, צו מיין פעלד ס'איז געענדיגט. אזוי זאגט רבי שמעון גמליאל, again ער דינגט זיך נישט מיט די תנא קמא, ער זאגט נאר אבער דו דו לייגסט זיך אריין אין א position וואס ס'גייט זיין אז ביידע קענען צוריק ציען און אויב ער ציט צוריק געלט, פעלד, זיבורית, עידית, וואס דארפסטו די גאנצע פראבלעם, close היינט און פארטיג. רבי שמעון בן גמליאל אומר, מלמדין אותן פאר ביידע וואס זיי שלא יחזרו, כיצד? כותב לו אני פלוני בן פלוני מכרתי שדה פלונית לפלוני, איך האב פארקויפט יענעם פעלד באלף זוז, ונתן לי מהם און ער מיך שוין געגעבן דערפון מאתים זוז, והריני נושה בו און ער מיך שולדיג ח' מאות זוז. און וואס די הלכה דעמאלטס? קנה, איז מען קונה די גאנצע פעלד, און מחזיר לו את השאר אפילו אחר כמה שנים, און די outstanding חלק וואס ער האט נאכנישט געצאלט איז א דעט, דאס איז א חוב. פיין. ווי איז אריינגעקומען די גאנצע שאלה? וועגן אונז האבן געוואלט וויסן וואס איז טייטש אין אונזער משנה די ווערטער כל החוזר בו ידו לתחתונה. און וואס איז די הלכה טאקע? די הלכה איז אויב איינער געבן twenty percent און איינער וואס זיי ציען צוריק שפעטער, איז די הלכה איז אז די דער וואס ציעט צוריק ידו לתחתונה מען קען אים אדער צוריק געבן זיין געלט אדער קען מען אים געבן זיבורית, און אויב די אנדערע איז חוזר קען ער פאדערן געלט אדער קען ער פאדערן עידית. דאס מיינט עס. אבער אונז האבן דאך שוין דא אין די סוגיא, לאמיר אריינגיין. לאמיר אריינגיין נאך ווייטער, וואס שטייט דא? אמר מר, מהיכא מיגבאי, ס'שטייט אז אויב די מוכר האט צוריקגעצויגן, איז ווי קען די לוקח נעמען פון אים, איז אדער נעמט ער צוריק זיין געלט, אויב נעמט ער נישט די געלט נעמט ער עידית. זאגט די גמרא, די גמרא פארשטייט נישט פארוואס, קא סלקא דעתך עידית מנכסיו, אז פון אלע זיינע properties וואס ער האט, לאמיר פארשטיין, איך האב אים דא געגעבן הונדערט טויזנט דאלער אלס א down payment פאר א מיליאן דאלערדיגע זאך, פאר א האלבע מיליאן דאלער, איך האב געגעבן צוואנציג פערצענט, so איך האב אים געגעבן א down payment הונדערט טויזנט דאלער פאר עפעס וואס ווערט א האלבע מיליאן דאלער, יעצט ער back ט ארויס, ער back ט ארויס קען איך אדער צוריק נעמען מיין הונדערט טויזנט דאלער, אדער קען איך אים נעמען עידית מנכסיו, יעצט ער האט א ער האט א lot אין downtown ניו יארק, איז גיי איך נעמען פון דארט, זאג איך אים איך וויל twenty percent פון די גאנצע זאך, דו האסט דא א דירה, נישט twenty percent, איך וויל א הונדערט טויזנט דאלער value אין די זאך. עס איז עידית מנכסיו. איז זאגט די גמרא, ס'מאכט נישט קיין sense אזוי צו זאגן, פארוואס? ולא יהא לו אלא בעל חוב, ותנן בעל חוב דינו בבינונית. worst case, וואס איז די relationship צווישן די מוכר מיט די לוקח? אז דער מוכר איז אים שולדיג געלט, ווייל ער האט אים געגעבן הונדערט טויזנט דאלער און ער האט אים גארנישט געגעבן פאר דעם, איז worst case איז ער א בעל חוב. אויב איזער א בעל חוב, וואס איז די הלכה? א בעל חוב וואס צאלט נישט קיין cash, א בעל חוב וואס צאלט נישט קיין cash גיבט בינונית, און ווי קומט דא אריין עידית? ועוד הא הדדי זוזי. אז סוף כל סוף ער האט דא געגעבן געלט אויף א specific קרקע, איז פארוואס געסטו אים נישט די קרקע? איך פארשטיי נישט פארוואס עידית מנכסיו, זאג מיר אין הכי נמי, אמר רב נחמן בר יצחק עידית דשבה ומזבורי שבה, וואס מען רעדט דא איז נישט עידית מנכסיו, מען רעדט אז די פעלד איז א גרויסע פעלד מיליאן דאלער, וועלכע value פון הונדערט טויזנט דאלער גייסטו באקומען פון דעם פעלד, איז אויב דער מוכר האט צוריקגעצויגן קענסטו choose ן וואס דו ווילסט, whatever, און אויב דער לוקח האט צוריקגעצויגן קען דער מוכר choose ן ער קען אים געבן די ביליגסטע, דאס מיינט עס. רב אחא בריה דרב איקא אמר ניין, אפילו תימא עידית מנכסיו, אפילו וועסטו יא זאגן אז דאס איז עידית מנכסיו, איז פארוואס זאל מען מעגן? איז די משנה אין גיטין זאגט אזוי, הניזקין שמין להם בעידית, בעל חוב בבינונית, און whatever די rest איז בזיבורית, יתומים מיט כתובה, אבער ווער באקומט עידית? א מזיק. אויב דו האסט אנגעמזיקט איינעם, יעצט דארפסטו אים צאלן, דעמאלטס דארפסטו אים געבן פון עידית. דא, זאגט די גמרא, דא איז דער מוכר א מזיק. פארוואס איז ער א מזיק? ווייל קיינער האט נישט קיין מיליאן דאלער וואס זיצט ארום. יא, רוב מענטשן האבן נישט קיין מיליאן דאלער וואס זיצט ארום. איז יעצט, ווען איך, ווען איך האב, ווען איך האב גע, ווען איך האב גע, גע'חתמ'עט אויף א הויז פון א מיליאן דאלער, און איך בין געווען אין די impression אז איך גיי יעצט close ן, איז איך האב געדארפט פארקויפן אסאך assets, איז איך האב יעצט פארקויפט אלעס at a discount, ווייל אויב נישט וואלט עס נישט געגאנגען, so איך האב געדארפט פארקויפן זאכן וואס איך וויל זייער שטארק at a discount. פארוואס זאל איך בין אין depression אז איך גיי דא האבן אז איך גיי דא קויפן די מיליאן דאלער, יעצט איך קום אן מיט די מיליאן דאלער און דו זאגסט ניין איך וויל נישט. איך גיי יעצט גיין צוריק קויפן די לייכטער מיט מיט די דאס, ס'ארבעט נישט אזוי. און ממילא ביסטו טאקע א מזיק. ער איז א מזיק צאלט אים אידישע מרחסף. איז אויב אזוי האב איך א רעכט צו פאדערן א 100,000 דאלער אין מיין הענט. זאגט די גמרא, רב אחא בריה דרבא קאמר אפילו תימא מצוות נכסיו, סתם מאן זבין ארעא באלפי זוזי, איינער וואס דארף אלפי זוזי צו קויפן א א קרקע, אוזלא מוזלא מזמין נכסי, והוה ליה כניזק, ותנן הניזקין שווין למידות. פיין. דאס איז די תנא קמא. רבי שמעון גמליאל מלמדין שלא יחזיר כיצד, די גאנצע מעשה פון די שרייבן די contract מיט די נעמען אלס א loan. זאגט גמרא, טעמא דכתב ליה הכי, הא לא כתב ליה הכי לא קנה. זאגט גמרא, איירי, עס קומט אויס וואס איז שיטת רבי שמעון גמליאל? ווען איינער קויפט א פעלד און איינער געבט א 20 פראצענט, איז אויב איינער געבט 20 פראצענט standard, איז דער 20 פראצענט איז בעצם קונה 20 פראצענט פון די קרקע, אבער ס'איז דא א קנס וואס אונז האבן געשמועסט אז דער וואס ציט צוריק קען מען אים אדער צוריק געבן די געלט אדער קען ער פאדערן די געלט, whatever, אזוי האבן מיר געשמועסט אז דאס. אבער אויב מען רעדט אויס קלאר אז נישט, זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת. ס'איז דא א ברייתא וואס רבי שמעון גמליאל זאגט אז די וועג ווי ס'ארבעט ווען איינער געבט 20 פראצענט, automatically איז מען קונה די גאנצע. מ'איז automatically קונה די גאנצע, און עס ווערט automatically א חוב, מ'דארף נישט שרייבן, מ'דארף נישט קיין lawyers, איז וואס איז פשט דא זאגט ער אז מלמדין אותו אז נישט, אונז האבן אבער פון ברייתא אנדערש, לאמיר זען אינעווייניג, הנותן עירבון לחבירו, איינער וואס געבט א א משכון, so איינער דא קויפט א פעלד, און ער געבט collateral און ער זאגט אזוי, אומר לו, אם אני חוזר בי ערבוני מוכר לך, so איך געב דיך דא א value פון 20 פראצענט פון די פון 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 די גאנצע deal, און איך זאג דיך אזוי, אויב, יעצט again, ער געבט עס נישט אין די form פון א down payment, ער געבט עס אין די form פון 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 leverage, פון א משכון, און ער זאגט אים אזוי, דאס גייט דא בלייבן אינדערמיטן, אויב אויב we follow up איז נעם איך עס צוריק, יא, דאס איז נישט דא אז איך זאל עס דיך געבן, if we follow up מיט די closing מיליאן דאלער איך נעם צוריק whatever די asset איז, אויב איך back ארויס באקומסטו די asset, אויב דו back סט ארויס דארפסטו double דארפסטו מיך double ען די value פון די asset, יא? so וואס איז די הלכה? דאס איז בעצם א גראבע אסמכתא, ווייל פארוואס זאל זיך יענער אונטערנעמען צו double ען? פארוואס? די גאנצע זאך מאכט דאך נישט קיין sense. meaning, ס'מאכט sense ווייל יעדער וויל דא קאנצענען איינער די צווייטע אויב ער back ט ארויס. אבער הלכה'דיג איז דאס זייער אסמכתא'דיג. איז וועגן דעם איז רבי יוסי אלץ א ארבעט, ווייל רבי יוסי האלט אין גאנץ שס אסמכתא ארבעט. איז לאמיר זען. גמרא טעמא דכתב ליה הכי ולא כתב ליה הכי לא קנה והתניא הנותן עירבון לחבירו ואמר לו אם אני חוזר בי ערבוני מוכר לך והלה אומר אם אני חוזר בי אכפל לך ערבונך, יא ס'איז עירבון מלשון הערב, איז איך וועל דיך double ען דיין עירבון. נו ס'קיימער האט אנגענומען דברי רבי יוסי, יעצט parentheses ווייל מ'גייט דא interrupt ן א ברייתא, רבי יוסי לטעמיה דאמר אסמכתא קניא, close די parentheses. יא די ברייתא זאגט, די גמרא פילט אריין אין די ברייתא פארוואס רבי יוסי זאגט אז ס'ארבעט, ווייל ער האלט אסמכתא קניא. רבי יהודה אומר ניין, דיו שיקנה כנגד עוונו. so רבי יהודה זאגט, די גאנצע זאך איז שטותים וואס מ'האט דא גערעדט, אבער סוף כל סוף, איך קוק אן די asset אלס payment, און איך זאג אז אויב דאס איז ווערט twenty percent און ער האט מסכים געווען אז אויב ער ציט צוריק זאל עס ווערן אויס, אין אנדערע ווערטער, ער האט דא געגעבן payment, ער האט דא געגעבן payment twenty percent, איז דאס קוק איך אן אלס payment, twenty percent פון די קרקע באלאנגט יעצט פאר די לוקח, די rest איז, די rest איז גארנישט, איז נישט no שייכות. דיו שיקנה כנגד עוונו, איז ער קונה אין דער פעלד א twenty percent. אמר רבי שמעון גמליאל במה דברים אמורים, ווען ביסטו קונה twenty percent? בזמן וואס ער זאגט ערבוני יקון. אויב יענער קומט אן און ער זאגט אזוי, מיין משכון וואס איך האב געגעבן דא זאל קונה זיין, זאל קונה זיין twenty percent, און אויב דו ווילסט ארויס back ן עסטו מיך צאלן 40 פראצענט. יא, אויב דאס איז געווען worded אויף אזוי, רבי יהודה, רבי שמעון גמליאל, רבי יהודה נישט מסכים דאס, רבי יהודה גייט ארויף רבי יוסי'ס case, רבי שמעון גמליאל יעצט קומט און ער זאגט אזוי, ווען גיי איך מסכים זיין מיט רבי יהודה אז ער איז נאר קונה twenty percent, ווען ער קומט אן מיט עפעס וואס האט א value פון twenty percent און ער זאגט איך וויל די twenty percent זאל קונה זיין די גאנצע פעלד און די rest עט זיין א חוב. יא? וואס איז זיין הלכה דעמאלט? און איין מינוט, און אויב דו וועסט ארויס back ן? עס טוט מיך double ען די זאך. יא? דעמאלטס האלט רבי שמעון גמליאל אז ביסט נאר קונה twenty percent. פארוואס? ווייל איך האב דיך קיינמאל נישט געהאלטן ביים דאס טון. יא, איך האב דיך געזאגט, איך וויל דיך פארקויפן א פעלד פאר הונדערט פאר א מיליאן דאלער, דו האסט מיר געגעבן twenty percent, און דו ווילסט די twenty percent זאל יעצט מאכן א קנין? איך וויל נישט. וועגן דעם ביסטו נאר קונה twenty percent. אבער אויב מ'האט גארנישט געשמועסט, מ'האט געשמועסט, מ'האט, ער האט נישט געזאגט איך וויל קויפן די גאנצע פעלד מיט נאר די, ער האט נישט, ער האט נישט קלאר זיך אויסגערעדט קעגן די די מוכר. נו וואס איז יעצט געשען? ער האט געזאגט א פרייז, און ער האט אראפגעלייגט א down payment. זאגט רבי שמעון גמליאל, איינער לייגט אראפ א down payment לכתחילה אז דאס זאל זיין די beginning פון א payment plan, איז automatically וואס געשעט איז אז דאס איז קונה און ס'ווערט א loan. די גאנצע, ער קונה די גאנצע און ס'ווערט א loan די rest. ווען ער זאגט ערבוני, ווען ער לייגט דא אראפ א אנדערע asset און ער זאגט ערבוני יקון twenty percent די גאנצע, דאס וועט נישט ארבעטן. דאס וועסטו בלייבן מיט דיין twenty percent. אבער אויב איך מאך א פלאן מיט דיך, ס'קאסט א מיליאן דאלער, איך לייג אראפ א down payment, די רגע לייגסטו אראפ down payment ביסט קונה די גאנצע די rest ווערט א loan. מ'דארף גארנישט אויסרעדן. זאגט די גמרא, רבי שמעון גמליאל האט דאך פריער געזאגט אז דאס ארבעט נאר ווען מ'רעדט אויס, דא זאגט רבי שמעון גמליאל אפילו מ'רעדט נישט אויס געשעט עס automatically, פארקערט ס'בעסער די רעדסט ווי ווייניגער איז בעסער, איז איז וואס איז דא וואס איז למעשה האלט רבי שמעון גמליאל? אמר רבי שמעון גמליאל במה דברים אמורים בזמן שאומר לו ערבוני יכון אבל אבל ערבוני יכון פשטות מיינט אז די ניין ס'זעט אויס אז די ערבוני יכון מיינט אז די אז זאל קונה זיין די גאנצע פעלד ער רעדט נישט פון די rest ער ער רעדט נישט פון די אנדערע זיינע outstanding loan ער זאגט סתם אזוי איך וויל מיט דעם קונה זיין די פעלד משוגענער איך האב קיינמאל נישט גע offer ט פאר דעם וואס יא איז דאס די value פון דעם ביסטו יא קונה אבל מוכר לו שדה באלף זוז ונתן לו מהימך בשמי זוז קנה ומחזיר לו את השאר ולאחר כמה שנים. ווייל איך האב דאך נישט געהאלטן ביים פארקויפן פאר די value די גאנצע פעלד. ס'איז היינט אויף יקון, עכט וויל ער דא אריינקויפן די גאנצע פעלד. ער קוקט נישט אויף, ס'איז היינט נישט ווי ער נעמט א down payment. רש"י זאגט ערבוני יקון יקנה הכל. והאי לא אזיל גביה למכור לו כל הקרקע בכך. איך האב דאך נישט געהאלטן ביים פארקויפן יעצט די קרקע פאר די twenty percent. און ממילא וואס גייט געשען איז, און ממילא וואס געשעט איז אז ער איז קונה כנגד מעותיו. אבער אויב ער האט געגעבן סתם געלט א down payment, א down payment איז automatically די גאנצע זאך גייט אדורך און די rest איז א חוב. ניין ניין ניין, ער האט זיך נישט עכט, ער האט זיך נישט אויסגערעדט דאס וואס מען האט געזאגט, ער האט זיך אויסגערעדט, ער האט געזאגט ערבוני יקון, איך וויל קונה זיין די פעלד מיט דעם, finished, ער רעדט נישט וועגן די rest פון די געלט. וואס? און וואס? און דעמאלטס איז א down payment? אויב ס'איז א down payment האט רבי שמעון גמליאל נישט קיין פראבלעם. א רגע, איז וואס וואס זאגט רבי שמעון גמליאל as of now? okay, ס'איז גייען מיר מער שטעל יעדן טאג. איז וואס וואס זאגט וואס זאגט רבי שמעון גמליאל as of now? אז אויב דו געסט עפעס וואס איז twenty percent, און דו רוקסט זיך אן ווי א גאנצע פריץ און דו זאגסט איך וויל דאס קונה זיין די פעלד מיט דעם, זאגט ער גיי אהיים. ער זאגט נישט איך גיי אהיים, ער זאגט no problem. ער נעמט עס, און twenty percent פון די פעלד גייט ווערן יענעמ'ס, דאס איז מיט די rest פון די פעלד, גיי זוך מיך. אבער אויב געט ער א down payment, זאגט רבי שמעון גמליאל, איינער וואס געט א down payment קויפט די גאנצע פעלד, די rest פון די פעלד איז outstanding debt. זאגט די גמרא, ס'שטימט נישט, פריער האט רבי שמעון גמליאל געזאגט אז מ'דארף עס מיט א lawyer, מיט א שטר, מיט א קאנטראקט, דאס דארף א גאנצע sophisticated זאך, און אויב נישט וואס גייט די הלכה זיין? גייט יעדער קענען ארויסבעקן און ס'וועט זיין יד החוזה ביד התחתונה. גמרא, ס'שטימט נישט, זאגט די גמרא לא קשיא. הא דקא עייל ונפקא זוזי הא דלא קא עייל ונפקא זוזי. ס'ווענדט זיך אויף די מוכר. again, לאמיר focus ן אויף די exact case וואס אונז רעדן. אונז רעדן איינער קויפט א פעלד און ער גיבט twenty percent down payment. איז זאגט די גמרא עס גייט זיך ווענדן. א נארמאלע case, נארמאלע מענטשן, automatically אזוי ווי די צווייטע רבי שמעון גמליאל, וואס גייט געשען איז, די פעלד איז פארקויפט, יעצט איז דא א outstanding eighty percent וואס דאס דארף מען צוצאלן, מאך א payment plan די נעקסטע צען יאר, אבער די פעלד קיינער קען נישט צוריק ציען, ס'איז done, done deal די גאנצע פעלד. וואס איז אבער אין א case ווי דער מוכר יעדע פינף מינוט nudge ט nudge ט די לוקח פאר די געלט, so ער האט אים פארקויפט די פעלד, ער האט אים געגעבן twenty percent, מארגן רופט ער אים אן, נו וואס איז מיט די אכציג percent? זאגט ער, איך וועל דיר צאלן, איך צאל דיך יעדע חודש א טשעק. רופט אים אן צוויי טעג שפעטער, נו וואס איז זיין למעשה מיט די געלט, איך בין מורא'דיג. אזא case, זאגט די גמרא, דו זעסט אז דער מוכר האט נאר פארקויפט די פעלד ווייל ער דארף cash. איז אויב האט ער נאר פארקויפט די פעלד וועגן ער דארף די געלט, און ער איז אזוי pressured אז ער מאכט משוגע, איז ער האט בעצם נישט געהאט קיין דעת אז דער קנין זאל אדורכגיין ווילאנג ער באקומט יעדע פעני. איז ווילאנג, איז דעמאלטס אין אזא case גייסטו נאר קונה זיין די twenty percent פון down payment, און די rest איז וויפיל דאס געבן וועסטו באקומען. און עפעס וואס דעט יו קענט ספליט אפ, איז אפילו די last אויב ס'איז איבערגעבליבן נאך פינף דאלער, איז די גאנצע קנין נישט חל, ער קען דיך בעצם צוריק געבן די גאנצע געלט, און דיר צוריק נעמען די פעלד. ווייל איינער וואס איז אנגעצויגן פאר געלט, איז די קנין נישט חל ווילאנג איז אויב עפעס וואס דו קענסט split ן איז ווילאנג דו האסט אריינגעגעבן געלט איז וואס דו האסט באקומען געלט האסטו קונה געווען, עפעס וואס דו קענסט נישט split ן איז ביז די לעצטע דאלער האט יענער נישט געהאט קיין דעת דיך מקנה צו זיין, ער קען בעצם די גאנצע קנין אויס, און ס'איז געפאסט אין שולחן ערוך. איינער וואס איז עייל ונפקא זוזי, סיי ביי קרקע סיי ביי מטלטלין, איינער וואס איז אנגעצויגן וועגן געלט, ער מאכט משוגע יעדע פינף מינוט פאר געלט, איז די קנין נישט חל ווי לאנג מ'האט אפגעצאלט יעדע פעני. Again, א נארמאלע case ארבעט נישט אזוי, א נארמאלע case איז ווי יענער נישט אנגעצויגן, ער נודזשט נישט פאר די געלט יעדן טאג, אזא case וואס וועט זיין? אזוי ווי די צווייטע ברייתא, דו האסט געגעבן א down payment twenty percent האסטו קונה געווען די גאנצע פעלד, די אנדערע eighty percent איז outstanding loan. זאגט די גמרא, דאס הייסט עייל ונפקא זוזי, דאס איז עייל ונפקא זוזי. אמר רבא, האי מאן דאותביה מאה זוזי לחבריה, ניין, פארדעם. דאמר רבא, האי מאן דזבין מידי לחבריה וקא עייל ונפקא זוזי לא קני, לא קא עייל ונפקא זוזי קני. איז בעצם זאגט רבא, יעדע מאל איינער פארקויפט עפעס א צווייטן, ער האט זיך ווענדן די מוכר. אויב די מוכר איז עייל ונפקא זוזי, ער קומט בעטן געלט יעדן טאג, איז די קנין נישט אדורכגעגאנגען, משיכה, חליפין, ס'גייט מיך נישט אן וועלכע קנין, מ'איז נישט קונה, מ'איז נישט קונה ווילאנג מ'האט אפגעצאלט. אבער אויב ער איז לא אויב ער איז לא עייל ונפקא זוזי, איז די קונה גלייך ווען דו האסט געמאכט די קנין און ווען קנין איז געווען. ואמר רבא, האי מאן דאותביה מאה זוזי לחבריה ופרעיה זוזי זוזי, פרענא הוה ליה אדית לגביה תרעומות גביה דאמר ליה אפסדתינהו מינאי, אויב איינער האט פארבארגט הונדערט דאלער פאר א צווייטן און יענער צאלט אים אפ מיט quarters, nickels, dimes, singles, איז בעצם יענער צוריק געצאלט, נאר ס'איז דא תרעומות, תרעומות איז אז דו ביסט בעצם מכלה מיין געלט, דו פארלירסט מיין געלט, ווייל אזוי גיי איך קויפן א סארא, איך גיי קויפן זאכן, איך גיי אדורך, איינער וואס צאלט קליין געלט, קליין געלט ווערט פארלוירן, גיבסט מיך הונדערטער לייג איך עס גלייך אוועק, גיבסט מיך א דאלער, איז א דאלער גייט פארלוירן יעדן טאג, און ממילא האט ער תרעומות. האי גברא דזבין ליה חמרא לחבריה, איינער האט פארקויפט א חמור פאר א צווייטן. ס'איז א חמור איז עפעס מ'קען נישט צעטיילן אויף pieces. So ער האט דא פארקויפט א חמור, ופש ליה חד זוזא, ס'איז איבערגעבליבן איין זוז, וקא עייל ונפקא זוזי, און ער איז געווען עייל ונפקא זוזי, ער האט גענוטשט יעדע מינוט פאר געלט. יתיב רב אשי וקא מעיין בה, כי האי גוונא מאי, קנה או לא קנה. דאס אז איין דאלער איז איין דאלער גענוג אז איך זאל זאגן אז א מענטש איז נישט מסכים צו ענדיגן די transaction ביז יענער איז סינגל אדער נישט. אמר ליה ר' מרדכי לרב אשי, הכי אמר אבימי מגרוניא משמיה דרבא, זוזא כזוזא דמי, זוזא, איין זוז כזוזא, אזוי ווי אסאך זוז, איז און ולא קנה, און ממילא איינער וואס עייל ונפקא זוזי, און וועגן דעם זאגן אונז אז ער האט נישט גמירות דעת צו ענדיגן ביז ער האט די געלט, איז ער דארף האבן יעדע דאלער, אויב ס'איז ווידער איין דאלער, איז דער חמור, דער חמור איז נישט קיין פעלד, ביי א פעלד וואס איך וואלט געזאגט, האסט געגעבן forty fifty percent, forty fifty percent פון די פעלד איז דיינס, און די אנדערע fifty percent איז נאך נישט דא קיין גמירות דעת, אבער א חמור קענסטו נישט צוטיילן, איז וועגן דעם א חמור ביז ווילאנג דו האסט געצאלט די לעצטע דאלער קען יענער צוריק ציען און דו באקומסט צוריק דיין געלט און ער באקומט צוריק זיין חמור. זאגט די גמרא ס'איז נישט אינגאנצן קלאר, אמר ליה רב אחא בריה דרב יוסף לרב אשי, והאמרינן משמיה דרבא קנה. איז ס'איז נישט אזוי פשוט. איך האב א מימרא בשם רבא אז מ'איז יא קונה ביי א case פון עייל ונפקא, אפילו עייל ונפקא זוזי. אויב ס'ווענדט זיך נאר אין א דאלער, איז איז דא א מימרא פון רבא לא קנה, איז דא א מימרא פון רבא קנה. וואס איז פשט? זאגט די גמרא תתרגם שמעתיך, דאס וואס דו ווייסט אז מ'קען יא חוזר זיין, I'm sorry מ'קען נישט חוזר זיין אז ס'איז קונה, דאס ער רעדט פון א specific case במוכר שדהו מפני ראתו. און ער איז עייל ונפקא זוזי פאר א גאנץ אנדערע סיבה. Basically, ס'איז דא אמאל וואס איינער האט א האט א שטיקל קרקע וואס איז געווען א disaster, און ער זוכט פטור צו ווערן פון דעם פאר צען יאר. Finally האט געטראפן איינער וואס האט געקויפט. און יעצט, ער קומט יעדן טאג בעטן געלט. יעצט, ער קומט נישט יעדן טאג בעטן געלט ווייל אויב נישט גייט ער צוריק ציען. ער קומט יעדן טאג בעטן געלט ווייל ער וויל די געלט יעדע טאג פריער, ווייל ער האט מורא אז דא יענער גייט discover ן און ער גייט עפענען די sink און זען ס'קומט ארויס ברוינע וואסער, איז ער גייט דא צוריק ציען. איז ער זוכט עס נישט. איז ממילא ער בעט געלט, ס'איז צוויי אנדערע סיבות וואס איינער לויפט נאך די דאלער. ס'איז דא אמאל וואס איינער לויפט נאך די דאלער אויב גייסטו מיך נישט צאלן גיי איך עס פארקויפן פאר א צווייטן ווייל איך וויל מיין געלט. און נאכדעם איז דא איינער וואס לויפט נאך די דאלער ווייל ער וויל זיכער מאכן okay די, אין אנדערע ווערטער אויב יענער פרעגט אים איך האב נישט די דאלער דו ווילסט צוריק די גאנצע זאך? ניין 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 האלט עס, ס'איז א גאנץ אנדערע סיבה פארוואס ער וויל די געלט. איז זאגט די גמרא דאס איז די, דאס איז ווען, איז אין אנדערע ווערטער אזוי, להלכה, ווי אונז האלטן יעצט, איינער וואס פארקויפט עפעס און די מוכר איז עייל ונפקא זוזי קען די מוכר צוריקציען. Meaning, נישט די מוכר קען צוריקציען, ס'איז נישט חל. אבער ס'איז דא געוויסע case, אפילו ס'איז נאר איין דאלער, אבער ס'איז דא געוויסע case פון מוכר שדהו מפני ראתו וואס דארט איז דארט ניין, דארט אפילו איז עייל ונפקא זוזי, ער וויל נישט די קנין זאל צוריק גיין, ער האט געענדיגט מיט די קנין די רגע וואס ער האט באקומען וואס ער וועט באקומען, ער וויל נאר זיכער מאכן ער גייט באקומען די געלט, ווייל ער האט מורא אז יענער גייט וועלן ארויסבעקן, אבער ס'איז נישט ווייל ער וויל מבטל זיין די קנין. זאגט מיר פשיטא פשיטא אז בולת ווערן במאי ולא אשכח וזבן במאתים וקא עייל ונפקא זוזי לא קנה. איינער וואס האט געזוכט צו פארקויפן א פעלד פאר הונדערט און ער האט נישט געהאט, מיינט קיינער האט נישט געקויפט, און יעצט איז האט ער געמוזט פארקויפן א פעלד וואס איז ווערט 200, איז דעמאלטס און איז עייל ונפקא זוזי, איז יענער נישט קונה ווייל ער האט נישט געוואלט און ער האט געמוזט, איז דאס א דאס איז א case ווי ער וויל ממש די געלט, זעסט דאך ווי שטארק ער וויל די געלט. זאגט די גמרא, וואס איז איבעולת ווען במאי ולא אשכח, אבער ואי טרח הוה משכח ולא טרח, ווי זאל מען מסיים, וקא עייל ונפקא זוזי. דא דא א מענטש וואס ער האט א פעלד פאר הונדרעט, ער לייגט עס אויף די market, ס'איז אויף די market פאר א וואך, ער טרעפט נישט איינער לייגט ער א פעלד וואס איז א בעסערע פעלד, 200. און איז עייל ונפיק זוזי אויף די צווייטע פעלד. זאג מיר, לאמיר דא פארשטיין. פארוואס איז ער געווען מסכים אזוי שנעל ארויפצולייגן די צווייטע פעלד אויף די market? אויב ס'איז אזא גוטע פעלד, איז ווארט אביסל. ווארט, א וואך צייט איז נישט קיין, איז נישט עכטע צייט. איז וואס, נאך א וואך ביסטו שוין גרייט? איז אויב אזוי, מסתם מוכר מפני נערותו. דאס וויל מען נישט וויסן. יעצט, for all we know איז דאס נישט קיין מוכר מפני נערותו, ווייל ס'איז מסיים, ס'איז א בעסערע גרויסע שיינע פעלד. איז די איינציגסטע indicator וואס אונז האמיר דא איז, אז ער האט ארויפגעלייגט די פעלד אויף די market א וואך נאך האט ער ארויפגעלייגט די ערשטע פעלד אויף די market. איז אויב אזוי, obviously וויל ער פטור ווערן פון די צווייטע פעלד, ווייל אויב נישט וואלט ער עס נישט געטון. מצד שני, נישט עכט. so, בקיצור. די גמרא האט א שאלה, מאי כמוכר מפני נערותו דמי או לא, תיקו. אונז ווייסן מיר נישט פארוואס ער לייגט אזוי שנעל ארויף די צווייטע פעלד אויף די market, און ממילא ווייסן מיר אונז נישט ווי אזוי צו treat ן די עייל ונפיק זוזי. איז דאס עייל ונפיק זוזי ווייל ער האט געדרוקט אויף די געלט און ממילא האט ער נישט קיין גמילות דעת ביז ער באקומט יעדע דאלער, אדער איז דאס עייל ונפיק זוזי ווייל ער וויל יענע אריינזעקלען מיט די פעלד און ער וויל פשוט זיכער מאכן ער באקומט יעדע דאלער. ווייטער צו דבר האבד אין אונזער משנה. די הלכה ביי דבר האבד איז אז, וואס איז די הלכה ביי דבר האבד? שוכר עליהם ומתן. עד כמה שוכר עליהם? שוכר עליהם מיינט דו קענסט דינגען אנדערע employees אויף די ערשטע employee's חשבון. עד כמה שוכר עליהם, אמר רב נחמן עד כדי שכרם. אויב די די ערשטע איז די deal געווען טויזנט, קען איך דינגען א employee פאר 2000, טויזנט על איך אים צאלן, ווייל טויזנט דארף איך דאך צאלן ווייל דאס האב איך מסכים געווען מיט די ערשטע job, און די אנדערע טויזנט איז די ערשטע employee געווארן משועבד, meaning מען רעדט דא א case ווי איך גיי דא האבן שאדן, איך האב געדינגען א זינגער פאר א חתונה, און די טאג פון די חתונה back ט ער ארויס און ער לאזט מיך אויפן וואסער, קען איך דינגען א צווייטע employee פאר 2000 ווייל פאר טויזנט ביסטו געווארן משועבד פאר מיך, און ממילא איז קען איך נעמען פון דיר געלט, דאס require ט אסאך מער לומדות, אבער לאמיר גיין ווייטער. איתיביה ר' נחמן, רבא דר' נחמן, עד ארבעים וחמישים זוז, ס'איז דאס איז מער פון 2000, ארבעים וחמישים זוז איז צען מאל אזויפיל, אמר ליה כי תניא ההיא שבא חבילי לידו, דארט רעדט מען אז אויב איך האב געדינגען א employee, ער האט געברענגט זיין equipment, פארוואס האט ער געברענגט זיין equipment צו די job site? זאגט די גמרא, מיט דעם וואס דו האסט געברענגט די equipment, דיין equipment האסטו משעבד געווען דיין equipment צו מיין דזשאב, און ממילא קען איך דינגען employees און איך קען נוצן די equipment, דו האסט ארויסגע back ט ביי דבר האבד, לאמיך פארשטיין ווער די חיה דא איז, דו ביסט א חיה, דו האסט ארויסגע back ט די טאג פון די חתונה, און דו האסט געברענגט דיין mixing system מיט דיין mic system, איז דאס געווארן משועבד צו מיין חתונה יעצט קען איך דאס נעמען איך קען עס פארקויפן איך קען נעמען מיט דעם א צווייטע מענטש, דאס איז again נאר ביי דבר האבד און נאר ווי מען קען נישט טרעפן א צווייטע פאר די זעלבע פרייז, איז דעמאלטס שוכר עליהם ומתן, ס'דא צוויי אזעלכע options, און קען.